Tini Amtoli Village Committee, Bathormura, oro phai sokphaijak. Kaisa road nukha, chwng khobor mani, ang khobor mani oro phaikha. O road prai around 1.5 kilometer tongo. O lama onek din bam amal bo wngya, ram amal bo wngya. Boni bagwi ang miya already executive engineer, PWD kok salaikha. Omono boni power bai phano dui tinta NIT khai o lamano swnamna bagwi nai. Ai tini bo kok salaikha miya, tini ang visit khai phaikha. Omo jehetu chini ADC government o to kwrwi ba, hai phano ang state ni executive bai PWD executive bai salainai, omono lamano khwnani simi mono, somani simi o lama estimate wngnai, sujaknai estimate wngnai. Boni pore within o mas ni bisingo no o samung omono NIT khaina bagwi ang tini oro phai sokphaijak. Karon saimano oro kwbangma BJP khainai rok, kwbangma CPM khai thangkha, abo BJP burung burung khainai tongkha oro, o lama abo khaijakya. Bono uanama sincha chwng political party sudu haini simi khailai thwngjagwi tongo. Kintu ekta lama tubunani bono chini position kwrwi. Omo belai kheno lachimai sinjak hajikho neta rok thani. Boni bagwi tini ang positively ang o jaga visit khaijak. Omo within 1-2 months ni bisingo ang bono o jaga omono samung khaina bagwi ni o jaga phai sokha.